Kureeba specifically okutebeekanisiza ebiro bya nyentsya, ekintu ekitanguhi na munonga waaza omu Uganda omu waaba nooreeba embeera ei abantu baingi bakukoreramu. Not all but majority of them, esente ezi orikuba nookora niziba ziri nkye. Abanya-Uganda baingi abu twagamba nabo nooshomesa abaana iwe bashohora, do you follow them? Okamanya bakazayo. Noshanga nakora ari aha mobile money arikukora emitwaro 15. Rent y'emitwaro munaana. Hati yasigazayo emitwaro oba n'omushanju oba n'engahi. Hati ogwo omuntu wamugira oti okozire emyaka etaano nyoreka saving yawe abamwe takukwetegyereza because you can't save at your own expense. Now we all know very well nitukimanya gye twena ngu nikirungi kukora nobikira nyentsya aho ka nyentsya eriyo Kandi nyentsya neebaasa kuba mbi munonga kwonka n'obu waakuzire otakiine murimo, otaine sente, otaine ki. Okucondooza kukworeka ngu abantu baingi ku barikuheza kuritayaringa, majority nibafa omu myaka ena egyo erikukurataho. Naagomba enyama, arwara buhwezi okuraguza, kampani eriyo emuhwaho, shusha oshusha nk'owaafa obura omu bantu, abantu mbwenu omuntu atsigara wenka, hataahamu boredom, hazamu stress, erugamu depression, omuntu ashoberwa. Ebi ebintu ebyabaire nibikukipingaho okaguma oine ka vibe, okenda ka beer abakukanywa akakanywa, okyenda akantu akakesya, bihwaho. Research ekworeka ngu abantu baingi nibafa within the first 4 years. Now when you join now the working class y'ebiro ebi, omu Uganda emirimo emingi eriho n'ekibaruro. Kwonka waaba ari omuntu ahu akutuura, esente ezi akushashura enju, waaba ari ezikumwihayo kumutsya aha kukorera, waaba ari ezi barikumuha aha murimo, waabara nawe wenka oku arikubaho, waamugira ngu asevinge it's like mockery. So it's not easy much as we know it should be the way to go. Abanya-Uganda baingi nibateekateeka ngu twaba tutakazire policies in place like minimum wage, hakazaho conditions ezikushusha nk'ezikuprotectinga omukozi. Omuntu akaza kukora akagyenda naaza kukorera esente ziri clearly defined, nawe akagira ati hati enju neeshashurwa ezi kwonka nintunga ezi, from what I get I can pay rent, I can survive and I can save this. Ebyo twaba tutakabikireho all in the way y'okugira ngu nitu protectinga the so called investors because ku orayongyere minimum wage yazaho investors will run away abanya-Uganda baingi nibakora kwonka they cannot be able to save. Ah, that is a hard reality. You will blame people oti katwine nakora nyowe ka ntakureeba ebi akozire kwonka washutama gye niiwe wenka bakuta omu bigyere bye bakagira ngu zikore niiwe nobaasa kukonfesinga ogire oti ogu omwaka oguhweire tihaine eki mbiikire. So the situation is just like that. Mujurizi, webare kuntahisa ogundi omurundi. Eh, banywani bangye abatakuruga aha TV West, Karen Munyarire Radio West Agent Kazo, Nimba ngu tokurugaho, ogwo ni maawe arikunzaara, abashomesa bataahi bangye, banywani bangye, mwebare kushanga ngu egi shaaha nituba turi aha TV egi kandi tukwega. Buri kwija aha nitwega. N'obu orikunyeta nk'okumpa omuramwa gw'eizooba, nza kushoma. Nshoma nyongyerera n'abi ndikumanya. Tihariho obu ndikwimuka aha ngu naija ningwa, aa nimbanza obumwe nshoma. Ebimwe neeba eri personal experience kwonka naaba ninyijuka oku ndikuba ninshomesa abaana Every mbabuuza time you go for a lecture, do you first read or there is when like you say ekyo egi topic nka taxation, Oteegi obundi ningimanya nobaasa kugira oti egi kantu ningishomesa, nka Hati- history yaki, ebintu ebyo ogyenda omu class ogyenda One of noshoma. the best managers abu ndikumanya omu Uganda omu hariho omushaija nibamweta Professor Basobarunywa. Niwe atandikire MUBS na hati takarugamuga. Nawe ari nka President Museveni. Tukazaarwa omu bunaku bwe na hati nibwo turimu. Hati nyowe nkaza kwetegyereza nshanga Basobarunywa ari omu MUBS na na hati. Haza ogwo omushaija akaba natushomesaho omu education, yatugiraho nyowe nkeega obushomesa by the way. Tindi just ngu lecturer ngu nka nyine first class zonka banyeta ngu nshomese nkagarukayo nayega n'obushomesa. Hati ku natushomesa yatugira ati ati otarikora ensho hatariho izooba na rimwe ati ntwire omu management ninshomesa processes za planning ati kwonka hatariho izooba erindi ndizire omu class ntashomire. Tiririho. Hati n'obu nakuba mujurizi ntwire ninshomesa demand and supply what is demand? Ningarukayo nza Harvard ndeeba lectures ezi bashwiire eza 2023, lecture wa lecturer waazo the best economist bagambire bati hari demand. You get new experiences waaba nooshoboora. So tihariho eizooba ntaaha ninshomesa for example nitushomesa course nibagyeta Ugandan economy and regional integration. Does that change also? Do you- Ugandan's economy nk'okureba history before 1960, 19 manya what, post independence time na NRM what, tihariho eizooba eri oriku buri bw'okuza kwija hati kimbe ninza kugishomesa recently naronda video za za Nelson nanka Nyerere. Akaija 2017 July 1988 aine lecture ezi yaabaire naagambiraho President Museveni. Naazironda naareeba akaba naagamba ahari ki. To get more history. So nooteekwa kwija oshomire. Nandone ku waanogamba ebi ebintu toka hariho ekibuuzo eki ntaaha nimbuuza abaana, investment na saving which one comes first? Investment and saving. Eh, nikiha ekikwija? Nituteekwa kukisortingira aho ekyo. Because now you see, Abantu nk'oku waanongambira oti n'abantu tibaine ky'okusevinga oti hati shi bainvestinge ki? Can you now invest when you don't have because now ekyokubanza to me anyway in my own view to save that means that you are there yokuza kusevinga noteekwa kuba oriho but there are people abokusiiba batariire kugira ngu arye nk'eki araarye nyekiro abeho. And that's where the problem is. Abantu nibagira ngu abamwe abantu abaingi nibabureminga abantu b'abooro. Haza ni kirungi kushanga waaba noogamba orabire omu mbeera eri ou orabiremu. Omuntu omwe naakugira ati you must save and save and save but save what? You save what you have not invested. These things is the other way round. The biggest capital ei oine mujurizi n'omutwe gwawe. N'obumwe abantu abamwe abaine oburemu aha magara gaabo nibatucharenginga. Omushanga akaronda akasente kakye yaagura empitirizo y'okubaziira enkaito, yaagura obumwe no naagura burashi n'omubazi gw'enkaito aza haihi n'aha ruguuto. Ku okwija enkaito abamwe baaba omu bizimbe aronda oku yaakurabizaho aha nkaito. Eki yaabaire naayenda zikaba ziri shiringi nk'enkumi nk'eitaano. Nainga shi kapito y'omuntu ei arikwenda eshaaha egi nk'omuntu omwe ow'ahansi naayetaaga shiringi omutwaro gumwe. By luck omwe naaba naarabaho omuntu azimuheereza by luck. Nainga shi abari nk'aho bateeka akaibo kye aha muhanda hariya ashaba shiringi omutwaro gumwe eba kapito. Now omuntu w'ekika nk'ekyo waashanga ngu kapito ye gukaba guri omutwaro gumwe, naashutama aha rubaju rw'oruguuto, omurimo gwe n'okushemeza enkaito z'abantu kuziteera akabazi, na akeegana n'okubaziira enkaito akatandikira aho. An investment was 10,000. Akaba naayetaaga shiringi omutwaro, iwe ogw'okukwata okarya ranki okagira oti gavumenti etuyambe. So obumwe ebintu ebi nibitandikira aha mindset Mujurizi. Okugaya ebi tukukora na n'okubura ku taking up opportunities. Mujurizi na nyowe ninkugambira ninkira kuza kukora shaaha mwenda obwire obwingi obu nkuba ninyimuka omu kitanda kyangye. Investment ei nyine kusingayo ni education. Nyowe ahabwangye investment eyangye ni education. Eh, nyine kuba nyine target kugira ngu tinkuza kuhitsya emyaka 39 ntari full professor. Because investing my money to a full professor, professor bamuha miliyoni 15, nimba nakozire. Then ngaruke nze okuronda ebindi. It is like a target y'omuntu. So kokuba ori kokuba niimuka itwe nibatwegyesa ngu Steve Jobs niwe wakigambira time is the biggest resource. Ask Ugandans, aba abantu abu orikushanga ni nibagira ngu tibaine sente ninga shi yes twena aba tihariho sente zirikumara kwonka okushanga oriya ari kubi munonga nibamariraho obwire bwabo bwingi. Na nimpurira omu kasheeshe omu nituba tukugiraho trainings ezimwe twaba twineho ka zoom meeting twineho Amos ogwo omushaija muhango ari omu bintu bya tourism. Amos yaanatushoboorora ati nyowe nkarindaho kuki okutaasya omukazi. Abantu baingi nibabaasa obutakyetegyereza ahabwaki noyetaaga obumwe kurindamu best ahu orikuruga. Ku naabaire ningambaho n'abashaija bamwe ba Rotary, noomanya Rotary erimu abaana abashaija baine sente mujurizi. Omushaija omwe professor yangira ati, Ati tokatugambira aha kurindamu okushwera because nomanya ati nomanya esente za maama Mbabazi ezi aine? Nti maama Mbabazi? Ee, ati nomanya ngu maama Mbabazi akataasya omukazi we akaba naruga aha university yataasya? Hati ahabwaki nogambira abantu ngu okushwera rate n'ekintu ky'omugasho? Yes. So Akampa these example. things challenge. Eh, akampa ekyokureeberaho. Hati opportunities omu life nizitaana. Noobaasa kugira oti nyowe niinyenda kuba nka maama Mbabazi but times have changed na- oikirize. Resources ezaabaire ziri available omu bwire bwa maama Mbabazi tiziziriho hati. Kwonka ondiijo nawe naabaasa kukugira ati, You see, when you are two, the Bible says two heads are better than one. If you have not brought a liability, nimwe mukushomesa economics. Aha. Hariho liabilities na assets. So if you have not acquired a liability, if that person is not going to be a liability, those two heads bazikombininga nibateekwa kukukira iwe orimu orimu no struggling. N'amazima. Now, emitwe ebiri neekira gumwe n'abakwataine. But the question is, aba abakwatana, what is the ne- control eri aha kuzaara kw'abaana? Amwe naagira ati nyowe nkamutaasya, twazaara abaana, twakora. But majority are those who have failed according to research. So ntwara ekiiha. Ka tugyende by majority. Majority y'abantu abu orikureeba abaingi, abu orikureeba baine abakazi, abaingi abamwe tibakubabaasa. Mbe ningaaniiraho na na omwe lecturer omwe, yangira ati noomanya, ati ebiro ebi waaba otaine sente tokushwera mukazi? Nti ah, nti noomanyisa ya tujya kwezimba tekikora? Hati paana, ati abaishiki b'ebiro ebi ati waaba otaine sente takwenda kukureeba. Ijo nkaganiira n'omwishiki mujurizi, nkamugira nti kwonka mwishiki we tinkakutaasya. Akabanza yambuuza ati noovuga motoka kika ki? Are you sure? Akakimbuuza. Hati ogwe you delete numbers and Ah, ah, block. tokudeletinga numbers. Ah, ah, kandi hati nimba nimuzahi. Mujurizi nkaruga naaza kubuuza why is she thinking like that? Ahabwaki noomujudginga? Ahabw'enki yaabaire naakureeba arikwenda kumanya emotoka yaawe? No, Uh, akaba do you want to tell us atakandeebire. that you Akaba and the car are atakandeebire. inseparable? Aha. Kandi nakugira ati nyowe tindi mu class y'abantu abakuza kuzaara nkatemba boda ndikuzaara ndikuzaara nti nini. Gyenda oronde class zaawe. Kwonka nkaza kwetegyereza ogwo omwana akakura ata? Akashanga emotoka owaabo ziriyo. Ati noyenda kunyiha omu motoka ahaiguru onteeke aha bodaboda? Omushorizi yetegyereza abantu ei bakugambira. Nkaza kumwetegyereza omwishiki akahikira 100% okuba otari class ye, ou otakuvuga. Naagira ati nimbanza mbuuza. Ati ori mushaija ki iwe otakubaasa kuvuga? Hati k'okukigambira abanya Uganda ngu ogwe nayepanga. Ngu ogwe tiyaaba mwishiki ayombeka. Mm. Even n'abo abantu me she akanyamba nagira nti eh nti ogu omwishiki ka nimurungi. Nti nomanyisa naaba ntakuzire munonga tinkubaasa kutunga class nk'egi. Ariyo nakworeka ngu nakora sente ze. Haza nakugira ati waaba otakuvuga onyesaasire. Tinkwenda kutandikira below that. Kwonka abamwe nakugira ati aa nyowe nkashwera vision y'omuntu eky'okora ekindi eki omukazi wangye tubikozire kumwe. Abantu nibataana but times keep on changing. You Hati want- ekiku-. Waaba ogira oti niinyenda kukuratira maama Mbabazi, nyowe nduge aha university ngyende n'omukazi otaine eki oine, there are high chances of failure. But I don't think there are high chances of failing because you may get somebody who also believes that you will arrive. Nimuza kugira ahi mwahika. The modern Those times, people shana wanya ngu abo bakahwaho. modern times zize Manya the Mbabazi's of the time were not the richest people. But I think the most No, there were, important thing there, they there had were the times vision. of opportunities. The opportunities were much more. Ngambira omu bwire bwabo abagurajuwetingira ababuzire emirimo. But how many Ugandans now graduate bataine mirimo? But you see now, as we first look for jobs, we are trying to lay foundations ez'abantu batarachange. Why don't you walk, ahabw'enki otakwenda kutambura n'omuntu mukahika hamwe ahi mukuza? Manya hati oriyo noyenda kukora bakashanga oine mpenkoni. You not ex, you know? Eh. Now, a woman is a helper in the Bible. You agree? These days? Uh-uh. Kuruga omu origin ya Bible, omukazi akahangwa kukorwa ki? Kuyamba omushaija tikwe? Nibakuyamba aha ki waaba nookora, tibakukuyamba aha ki waaba otaine. Nikwo nkumanya a woman is a helper. A helper means if wa yaakushanga nookiriza emeeza, emeeza eriho ori noogikiriza. oti nkwatira hariya that is a helper nyowe nikwo nkumwetegyereza so yakushanga nokiriza ki that is the question the vision now aka akakaava aku orikureeba ako nikakworeka ngu in early twenties omwe ngasho abamwe nibagibara aha myaka 25 hariho eki barikweta youth the youth ori omu myaka nibagyeta debt accumulation Ku orikuba nooshoma abarikuba bashomeire aha sente za gavumenti oba oriyo nooyaccumulatinga eibanja. Yes. So omu myaka omu myaka omuntu yaaba naakora nibagira ngu the youth years aka akaraini ahi kakukoma ogwo omuntu naaba ahari naaba ari naaba ari omu myaka maku kuruga ahari zero kuza aha 25. Itwe nitwikiriza ngu omu Uganda obwire obu orikutandika kukora n'aha myaka 25 Kandi itwe emyaka ei turimu nookoma aha myaka nkaaga. So nibakugira ngu ku orikutandika kukora otandika kusevinga. Egyo bagyeta income consumption ne- ne- egyo na income hypothesis. Neekworeka ngu omuntu omu myaka ye y'okutandika naacumulatinga amabanja. Haza ku arikuacumulatinga amabanja ago, aha myaka 25 kuza aha myaka nkaaga aba ariyo naakora. Omu kukora kwe okwe nooreeba akaavu yaaza ahaiguru ariyo naasevinga, ezo ni savings, haza retirement eragaruramu ahari nkaaga oze ahari disaving noorya aha zi waakozire. Jack Ma naashoboorora ati, Jack Ma noomumanya? N'omuchina w'amaani munonga, niwe mukama wa Alibaba. Mukama wa Alibaba. Haza nitukunda, of course noomanya ngu nitwegyera aha bantu abari nk'abo. We naagira ati omu myaka yaawe 20, 30, Noyetaaga a mentor who is the best in the area you want to be, you should be a student. Omu myaka 20 30 ronda omuntu orikubaasa kwegyeraho. Otubwire bw'okugira ngu you have to get sente ozinvestinge omu kintu, you need to learn from someone. We naagira ati ku waaza omu myaka 30 aha myaka 40, Oyekorere. Work for yourself. Egyo emyaka nyowe ei ndimu, ndi aha myaka y'okwekorera, ndi aha myaka y'okubuildinga investment. Nakugira ngu investment yangye Now, ekiri you omu see, education. Benjamin, nyenda kutandika hamwe ogyende noshoborora gye ebintu ebi. Because you see, I don't want you to appear selfish on TV. Okwekorera nomanyisa twine okubaasa kuyamba. Omuntu Aa, tokwetagaho kuheereza abaana. Okwekorera n'okushanga nokorera abaana, n'okuinvest, nomwenu N'okuinvestinga because obaire noyegyera aha muntu hati waruga aha Because muntu eki ogwo naagirira oriyo ntyo noshoma. niijuka amaka agu tukira kurugamu ezi African setting oshanga eri that type of family bakagamba extended oine abanyabuzaare hati nk'omu kiro kikuru omwe nibakuteerera nsindikira Abantu yaka baingi. ngira nti there are so many people now hati ku okugira oti oyekorere it means you are now like Ndiyo nindeeba ogwo omuntu ndiyo ningamba ni entrepreneur. Entrepreneur n'ogwo omuntu arikutandika kwonka aine business. Ogwo omuntu nibakugira ngu waaba ori omu myaka 20 omu myaka 20 kuhitsya aha 30, waaba nooyenda kuba nka Mujurizi arikuza aha TV, ronda Mujurizi akumentaringe oshemwe kuba nooshoma ki. Ronda obuuze, iwe ku waaba noohurira nooyenda kuba economist oshemwe kuba noombuuza ku naaze kuza omu A level nconcentratinge ahari ki n'obu orikuba nooza omu senior one. Omu myaka egyo etakakire obe noyebuuza who is the best that I can follow. So identify a mentor. Mentor ogwo akumentaringa kugira ati noteekwa okore eki noteekwa business bagioperatinga bati, sente nibaziiha oku bazita. Learn, be a student omu myaka egyo. Omu myaka 30 kuza aha 40 you work for yourself. Work for yourself is that invest in that business eki orikwenda kuba. Me I want to be the best economist. Naaba nintagetinga kuba World Bank president, ninvesitinga omu bintu ebishemereire kuba nibinkora World Bank president. Nosharamu oshoma. Si omuntu arikwenda kutandika arikuba ari omu business, try your level best omu myaka 30 ahari 40. Ku waaza ahari 40, 50, do the best for your life. So egyo emyaka nekuyamba omu kuteeka sente omu bintu ebi otakikoramu nshobi. Omu myaka 50 kuza ahari nkaaga no investinga omu baana bato. Because waahitsya emyaka 50 n'otakyekorera, emyaka 50 kuza ahari nkaaga ebiro egyo teri myaka y'okukora. N'emyaka y'okuinvestinga omu baana bato. N'emyaka y'okuinvestinga manager y'okuteeka sente omu bantu abashemereire kuba nibakumanagingira business. Myles Munroe, omushaija afiire akaba ari pastor, akagira ati we test management in the absence of the investor. Mujurizi twaba nitwenda kumanya ngu obaire ori nyineeka murungi, omare okwezi otakutaaha muka kandi otakutayo esente. Eve, manager ou bakweta ngu ni manager nitumumanya yaaba atari yaaba atari in place. We test management in the absence of the owner. An example obu nkuza obu tuku- omwene manager murungi ou tukwegyeraho omu Uganda omu n'omugyenzi James Murwana. N'omuntu aya- ayafiire akagamba ati n'aha izooba ry'okunziika kindiho ki- mbwenu kikyakundaaba omu matu ningira nti akaba naagamba nka spirit ye. Spirit ye kunogira ngu ekakihurira ngu kampani izooba eri tizirakozire. Wacekinga companies ze zoona ngu tihaine factory eyakingire izooba eri. That is management. Ya traininga abaana be omu kumanaginga ebyo ebintu. Sustainability ya businesses ninga shi eki orikukora nikirugirira omu bintu oku wa traininga family. Savings and investment z'omuntu nizibaasa kukura yaaba trainingire on how to sustain those businesses but the challenge itwe ei twine omu Africa egi egi ei turimu n'ahabw'okugira ngu nootandika ekintu oguma ori selfish nk'omuntu okikora wenka n'omukazi atakumanya eki Eh, nikwo orikukora. tukukora itwe because itwe titukwesiga abandi tukaruma akari enjoka twatiina Ninkira omunyina. ninkira kuhayo ekizampo ky'omushaija omwe ni munywani wangye omuri Mbarara omu aine hoteri. Mukazi we naabuuza omukazi we nti beitu omanya barahayo enku z'okutekyesa? Ati pa. Ku bakuza kushopinga oragyenzire nawe kushopinga enyanya n'obutunguru ati nimpurira ngu nibabiiha kora norya. Kwonka atakazayoga. Abaana be bakihuumura barugire omuri siniya abamwe bari omu purayimare seveni bakaba baherize oshanga bari aha kompyuta games. Bari omu bareeba movies. Nyebuuza, yes twayanga you are successful omu business Kwonka ku orikuba noimuka nk'omushaija oteekateeka egi bizinesi neeza kuguma aheetu otariho. Omukazi waawe atakumanya ahu baiha enku, otakumanya sapuraaya w'enku, atakumanya enyaanya nibazigura shiringi zingahi. Omwine omukazi nootambura nawe otarikukora n'okukora ori aho okamuteekye n'obu waakuba waamuteerera akabizinesi kakye. The question is sustainability ya bizinesi egyo neeha? Selfishness ninga shi obutendeza abandi bureteire bizinesi z'omu Africa n'okubura kukurakurana nibitandikira omu ka owaitu. Arikwetwara ngu ni entrepreneur akozire ebintu by'amaani ayangire kuteeka sente n'omu baana be. N'obu abashomeise na expectinga bashemererwa nibaza kuronda emirimo omu gavumenti omu mwanya gu bakubaire nibaha abandi emirimo. Ku waaba ori entrepreneur w'amaani ori nk'abo abu ndikureeba abarikuhimba ebizimbe omu, okaabaire nootureyininga abaana baawe obutarikuhurira gavumenti eizooba na rimwe. Abamwe nibagira aa waaba otakorire gavumenti tokaabaasa kwiba sente. But abantu abari omu abakozire bizinesi zaabo nibakiza sente abari n'omu gavumenti. Gavumenti neekuyamba kutaho incentives, okuteeraho enguuto, okukuryetinga obusingye kwonka tekwija ekakutandikira bizinesi ahu ori. So Mujurizi, abanya Uganda twaba turiyo nituhendera, torikubaasa kwimuka okashanga noogaya emirimo, torikubaasa kwimuka okashanga ngu toine eki orikusevingayo, torikubaasa kwimuka okaba orakuteekateekyera nyenkyakare okaguma noobureeminga gavumenti. Gavumenti etuyambe. Yes, gavumenti eine rooro yaayo ei eshemereire kuba neepureyinga kwonka iwe omunya-Uganda atuhurikiize kandi arikutureeba oine omurimo gw'amaani kugira eki waayekorera, kugira omurimo gw'amaani, okwimuka kare, okwehara waaba tinkwanga nimbaasa noobaasa kunywaho kwonka nywaho kakye. Torikubaasa kwimuka egi eshaaha obutosipakisi bukuri omu nshaho. Nkaba ninkozesaho omushaija omwe omu rutookye rwangye, omushaija ogwo akantangaaza munonga. Nka nkakoraho enshobi y'okubanza ngira nti ogu omurimo n'ogw'emitwaro ikumi ati iwe ntsigira etaano. Ati nooza kushanga omurimo gwahwire. Kwonka nkaza kwimuka naashanga omushaho ake naamuhaire emitwaro etaano akabyama ebiro bishatu arikunywa akagura Tospaks yaaziteeka aha mushago gwe. N'okurya akaba atakurya ebyokurya. And these are the majority of Ugandans abu twine. Iwe noobaasa kuba noija omu tawuni omwo orebe abantu batakusiima kwonka omu byaro okwo biri kare. Abantu nibaimuka kare Hati akainvestinga omu maarwa. Akainvestinga omu maarwa. Hati omuntu nk'ogwo you don't expect him to grow. So ebyo ni challenges ezimwe za gavumenti ezi erikuba eine kugira ngu yo etataireho ebimwe ebiragiro ebimwe eby'okukwata abantu nk'abo abarikunywa kare akashera eri eihanga tokaarikuza. Abanya Uganda gyezaho waaba nookora bizinesi yoona omwana waawe amanye ahu orikwiha sente. Ku waaba oine orutookye nk'oru n'ekintu kiri dangerous munonga omwana kumureka akaija akaza aha simu nainga okamureka aha kompyuta otamwegyeise ebi orikukora. Abaana abu turiyo nitukuza hati Uganda ei turimu n'okushanga baija ba inheritinga ebi turiyo nitukora baabigumizamu omu maisho ninga shi ba expandinga aha ky'okukora. Ku waaba oine orutookye oine acres itaano nizo oshomesiizemu abaana, orwo orutookye omwana ku abaire naarwo expandinga aguma naagura amataka naagura amataka naahinga n'entookye nyingi aba biggest supplier w'ebitookye omu East Africa. That should be the target. Kwonka mindset ya government abaana bashemereire kuba nibashoma nebaha emirimo, ekyo ekintu kigwire munonga. Ku waaba ori omubaziizi, build designers. Ninkira kukozesa ekizampo kya maawe. N'obu ye yaatushomeise abamwe tukaija tukaza omu by'okukorera gavumenti, akakwata omwana we omwe yaamuta aha rubaju yaamugira ati nyabura iwe waashoma art and design, ebi ebiharani nooza kubitunguura. Esente ezi yaabaire naakora omu baharani yaagiye yayegyesamu omwana we. Kwonka tiyaamwegyesa aha level ye, yaamwegyesa okukozesa machine empango. Nikwo baku expandinga business, okashanga business yaaruga omu generation yaaza omu generation endiijo, business egyo etakuhwaho. So, okugira ngu omu abantu ka mbaritayaringa kubi, ka mbaritayaringa bakafa, nibafa because bakabura omu ku investinga on businesses ezitakureeta what we call daily income. Daily income n'okushanga oine akantu at least buri izooba nikakureetera shiringi 5000. Omu kuinvestinga ebintu ebitakura kukakuhwaho. Wakwata okagura amataka gonka okagataho nobaasa nokuhika obwire ogaguze goona gahweho. As you are saving in your early wahitsya aha myaka nkaaga noguza amataka ago nigahwaho. Kwonka omuntu ayafokasinga omu myaka yaawe 30 aho making sure ngu oine akantu kakureeta emitwaro. Ku waabe noija aha TV waaba noija nooza kukora nkaha waaba nogaruka omuka ogire oti kwonka nyineyo akantu kangye k'omudaara gwa chapati nindabaho buri izooba nyihayo 5000. So have that frequent flow of income, cash flow omu izooba otategyereize omushaara gwa buri kwezi. Ekyo ekintu nikiza kukukora gye noshanga otabonabona omu myaka y'omu maisho. Okay, of course eky'okusevingira future ni kikuru kandi nikikwata ahari buri omwe ahakuba buri omwe weena oteekateeka kubaho gye naateekateeka omu maisho ashemereire kuba ahari gye. So mbwenu omuramo ogu ni mukuru munonga kugira ngu abantu bamanye how best can you plan for the future days to come. Nitukusiima munonga Benjamin webare kwija. Nitukusiima munonga y'ogumire okwe nakuratira program egi aha TV West Simka. Turugire omu biro bikuru hati mbwenu message n'emwe tuze kukoresa amaani ahabw'okuba life continues. Program neeza kugumizamu twaza kuhuumuraho kakye twija kugaruka twine eby'emizaano. Gumaho tuza kureebana omu program ezaaza kukurataho. Mukama abarinde.